bulan Sya'ban disebutkan oleh Nabi Sya'banu syahri. Sya'ban adalah bulanku. Abah Guru Sekumpul mengatakan banyak orang diangkat jadi wali di dalam bulan Sya'ban karena ia sangat memperhatikan bulan ini ada keterkaitan khusus dengan Nabi Muhammad. Maka ia memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga berkat salawat yang ia baca itu banyak, kata Abah Guru, orang yang diangkat menjadi wali pada bulan Sya'ban dengan berkat inya banyak baca salawat itu tadi. Karena turunnya ayat Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah menyatakan dirinya dan para malaikat bersalawat kepada Nabi, pakai fi'il mudhari istimrar, selalu bersalawat kepada Nabi. Lalu Allah mengkhitab kepada orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Orang-orang yang beriman diperintahkan untuk salawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW. Turunnya ayat itu di dalam bulan Sya'ban, ayat yang khusus untuk Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi mengatakan Sya'ban adalah bulanku. Nah, di sini kita hendaknya memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena Nabi kita tuh menjamin, beliau mengatakan ana ghiyasu man aktsara salata alayya. Aku menjadi penolong orang nang banyak bersalawat lan aku. Ini jaminan dari Rasulullah. Rasulullah tuh kada pernah ingkar janji. Apapun nang disambat Nabi pasti bujur. Kalau Nabi bepadah aku menjadi penolong orang yang banyak salawat lan aku, berarti itu pasti mau ditolong Nabi di dunia ataupun ditolong Nabi di alam akhirat kaina. Modalnya banyakin baca salawat. Dan bahkan ada disebutkan di dalam riwayat yang lain yang maksudnya kurang lebih siapa yang setiap hari membaca salawat 500 kali lam yaftakir abadan, kada pacang pakir seumur hidupnya. Dan ini penting, hidup di akhir zaman kita ini perlu jadi orang sugih. Karena orang sugih itu tanyaman pada orang miskin. Mulai bahari dah kakak itu bacaannya. Pokoknya na sugih itu tanyaman pada orang miskin. Nyaman sarabanya. Nah, amunnya kita hendak sugih, paling kada sehari baca salawat 500 kali. Paling kada pian, kan jaminan Nabi lam yaftakir abadan, kada pacang miskin selama-lamanya. Apalagi hidup di akhir zaman, iman jadi taruhan. Kalau kita kada kuat iman, hati-hati benar nih. Gara-gara hidup terlalu miskin, Nabi pun sudah memberikan bayangan kadal fakru ayyakuna kufran. Hampir-hampir kefakiran membawa kepada kekafiran. Gara-gara fakir bisa menjadi kafir. Wala'iyatubillahi min dalik. Ini iman nih taruhannya. Maka hidup di akhir zaman nih pian kada danang kayak baharinya orang. Wah, ini pakaian harat-harat, penampilan mewah-mewah, walaupun dikehendakkan benar. Banyak, wah ini yang penting penampilan, wow, di hadapan orang, kada peduli di belakang tuh gali lubang tutup lubang, gak ada urusan. Nih, wah ya ini nih penampilan penting, penampilan karena orang melihat tampilan tuh luar biasa. Jarang ada yang bisa prinsip kayak ini, nah kalah di penampilan menang di penghasilan. Jarang maka itu biasanya rancak tabalik kalah di penghasilan menang di penampilan. Ini orang-orang wayah ini yang penting penampilan dahulu harap. Bayangkan pian kalau beisi iman kada kuat, pasti dato meningadah orang terus melihat orang subalah menukar PCX panas hati. Melihat orang subalah menukar motor hanyar mau pulang, batin si darah langsung 200. Dengar orang nukar helikopter mati langsung biar saking miniknya melihat orang nih. Jangan sampai kita kayak itulah. Jangan sampai ini perlombaan macam ini di akhir zaman terjadi pada diri kita. Nah, makanya penting kita jadi orang
sugih. Salah satu amalannya supaya sugih banyakin baca salawat. Paling kada 500 dalam sehari. Tumat namulah lawas tuh nafsu namulah lawas. Ada satu mat aja 500 tuh satu mat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Satu mat cuma nafsu namulah kita nih merasa kayak lawas, uyuh benar. Nafsunya ngaran kada biasa kita nih. Makanya disebutkan oleh Sahibul Burdah Al-Imam Muhammad bin Sa'id Al-Buziri, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tuh kayak katifil, seperti anak halus menyusu gawiannya. Mun dibiarkan menyusu terus enak akhirnya bisa kada bampian nyusu pian. Itu makanya Al-Qur'an membatasi fi amain dalam 2 tahun. Menyapih anak, menyusui anak dalam 2 tahun. Paparak 2 tahun tuh sedang berpikir mampihi dah. Bila kada diampihi nyanyat. Ya ada sampai 2 tahun setengah belum ampih menyusu. Ada 3 tahun masih menyusu. Di orang tua bahari bila limpat pada 2 tahun masih menyusu, macal kakanak tuh. Sebujur macal mengalihi umma. Bujuran tuh mengalihi umma loh. Belum nyembep lagi berpikir. Aku aja apa aja nyembep orkau taruh sebelum pelukut situ. Ini kan ngalih juga nah itu tuh harus dibiasakan diampihi begamatan. Itulah nafsu kita. Nafsu kita tuh nang kaya kakanak rahatan menyusu. Kalau kita bisa maampihi nyaman. Itulah nafsu kita deh. Kita didik, kita biasakan, insya Allah terbiasa nyaman akhirnya. Macam orang-orang di Hadramaut kan, orang-orang di Kota Terim sana, ya biasalah bubuhan sidin tarawihan malaman tuh 100 rakaat. Biasa orang-orang di Kota Terim tuh almarhum kakaknya Habib Omar, Sayyidil Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Habib Bakar bin Salim. Itu tarawihnya sudah tuha macam itu sidin. Sudah tuha sebelum meninggal dunia tuh. Tarawihnya tiap malam 100 rakaat. Pertama tarawih Isya dengan keluarga, tarawih 20 rakaat, pindah lagi ke masjid satunya, pindah lagi sampai semalaman 100 rakaat. Kenapa bubuhan sidin bisa kayak itu? Karena nafsunya terarah. Beda dengan kita. Pada kita pian cari mau ada 100 rakaat. Ada harapan ada 20 tuh kan banyak nambah helat. Banyak nambah helat pian 20 atau 10 aja ulihan taraweh. Ada sanuhan juga ada nang 20. Bila orang sudah lakum dinukum hanyar mangka takbir. Mamalar Fatihah gratis. Itu udah kita. Ada jenusia kayak itu. Pokoknya bila parak penghujungan ayat hanyar bangun Allahu Akbar. Ini ngalih mahir makal tiap malam kayak itu taraweh. Ngalih dah jauh kita nih nang kayak orang di sana tuh jauh bener. Oleh karena apa? Karena nafsu tuh tadi. Jadi 500 kali baca salawat, kada banyak kada. Ini amalan pesugihan dalam Islam. Ada juga dulu yang pernah itu sudah tersebar di YouTube dulu pernah ulun jelaskan tapi ulun buliki lagi. Salah satu yang maulah duit kita berberkat itu. Jadi bila ada orang bermaulidan, mulai tertibul Fatihah, pembukaan maulid atau mulai istighfar astaghfirullahaladzim li wali walidayya, kita andak duit di hadapan kita, yang penting di majelis maulid kita andak duit sampai selesai doa maulid, duit itu kita ambil masukkan ke dalam duit-duit yang lain. Nah maka selama duit nang dibacakan di hadapan orang maulid itu tadi ada, maka kita kada pernah kosong tangan daripada duit. Lebih kah? Ada mah lebih ada bujuran gini. Selama duit itu ada, maka insya Allah kita kada bacang kesulitan duit. Selama duit itu ada, maka insya Allah kita kada pacang pagat duit di tangan. Nah guru nih ngapa ajar kayak itu. Sebujur kayak apa? Alhamdulillah kayak itu. Nah ulun mulai bujang mengamalkan itu pian. Mulai ulun tahu ilmunya itu bujang sudah ulun gawi. Alhamdulillah sampai mulai bujang sampai hari ini ulun gak ada pernah kesulitan duit. Alhamdulillah. Nah, kenapa?
kadang mah lebih kan bujuran gitu ya kan pian wara maham kayak itu. Asar bujur alhamdulillah karena duit yang dibacakan maulid itu mendapat sir daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sirnya Rasulullah ini nang maulah menarik kepada duit-duit yang lain. Ya bahasa orang kampung duit pipikat. Duit pipikat. Jadinya tuh modelnya besar saruk dalam kantong tuh ada mau sorangan. Bila kita buat ke dompetnya menyarui kawannya Soekarno Hatta datang. Gusti Ngurah Rai datang, dikawainya kakawanan nih Otto Iskandar Dinata datang, Sultan Mahmud Badarudin II datang, Kapitan Patimura Kedusahgin memilih rupanya lah Kapitan Patimura udah kon laju itu tuh duit pipikat. Waktu ulun menjelaskan itu semalam di YouTube itu ulun lihat di komenannya ada komenan ternyata yang ada sependapat. Oh, jadi duit pipikat tuh berarti ilmu perdukunan. Umak jahate. Nama ngomen nih kada tahu juga orang manakah. Anu disambatnya ilmu perdukunan lain je kita ilmu dukun tuh duitnya dibacainya mantra-mantra yang bersekutu dengan jin, bahkan jin kafir. Itu tuh nang duit nang dari perdukunan tuh. Kali ini kada duit dianda di hadapan orang baca maulid. Apa salahnya? Orang baca maulid diandaki duit. Nang dibaca kisah Rasulullah, nang mengarang maulidnya bubuhan wali, bahkan wali yang sudah yaqadhah dengan Nabi Muhammad. Yang sekelas Habib Ali kan. Misalnya kita baca maulidnya Habib Ali, maka duit nang ada itu langsung mendapat langsung sir daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang kita pakai. Kada ada pesugihan nang sifatnya pacang berkaitan dengan dukun, kada ada. Entah kayak apa kayaknya memikir kada tahu juga. Lah dipadahi jurang resepnya diandak di hadapan orang baca maulid. Kada ada orang maandak di hadapan dukun, di hadapan apa kada ada kayak itu nah. Itu salah satu amalan supaya kita panduitan. Jadi nyaman panduitan juga pada kada hidup nih. Atau gitu aja kita masang rumus minta hidup cukup aja. Biar kada banyak berduit, yang penting cukup. Itu hendak babini ada duitnya. Cukup. Hendak nukar mobil cukup. Hendak nukar sepeda motor cukup. Hendak mulah rumah cukup. Jadi kada tapi hara hati. Nah kayak ini nih, munnya berlebihan kena hara pulang. Bayi aja maka takbir Allahu Akbar, nambah hambur 300 juta tuh bisa ambil akan di kamarnya kayak itu aja jadinya tuh terlalu berlebihan ngaratnya. Karena nyaman tuh cukup kayak itu nah, bila hendak ada duitnya itu nyaman benar. Makanya julun jaka kawa kita nih kayak Said Muhammad Al-Maliki Said Muhammad Amin Qutbi jakanya kawa kayak itu bang. Said Muhammad Amin Qutbi itu kan sidin bila hendak duit menggintas tumit jaka lantai. Jadi datang orang tahutang lawan sidin. Anu beb jor ulun tahutang beb mbah pan apa aja sidin pian bayar ya kan aja. Ma aja sidin tak aku bayar. Kau nemu hutang aku lah bayari. Kada kawa beb aja aku kada tanaga lagi jurang nak bayar napa. Masa tak kapian. Ngarannya orang wali itu membawa sifat rahmat, kasih sayang kayak Rasulullah juga tuh maras lawan orang. Ya sudah aja sidin, berapa hutang ikam? Sekian ratus real. Ya sidin menggintas tumit nah kayak itu nah digintas sidin balah lantai keluaran duit. Oh mulai bawah lantai hitung ya sidin, dihitungi pas gesan bayar hutang. Ada kau lebih ya bib ya. Ujar sidin, kau juga nggak salah bapak dah seituatnya. Coba jaga kau bapak dah lebih tadi lebih nang keluar. Nah hamjah jaga tahu tadi jaga kau lagi je sidin dibubuliki dah kau lagi. Nah makanya pian bila datang ke orang wali itu bapak dah tuh harus berlebih. Kayak itu sama kita mulah proposal juga kayak itu nah. Ini kan perlu misalnya berapa nih pemadam nih tahutang 60 juta nah. Pemadam nih gara-gara nukar apakah na nukar ambulan kepulang misalnya 60 juta tahutang ulah proposal 80 kayak itu orang masuk akan ke bupati nah
80 juta tulis si bilangannya, padahal perlu 60 juga. Masalah dikabulkan Pak Bupati berapa itu urusan sidin, yang penting lebihan maulah. Sidin maulah kan memberi 80 syukur, dari sidin 70 berujung juga sudah 10. Dari sidin mapas nyaman kada hutang lagi, maka itu buhannya ada pintar lalu. Begaya aja lah, begaya tapi bujuran. Allah Karim. Ya modelnya tuh kayak itulah hadapan orang wali itu, modelnya kayak itu. Namulah bisa sambat tuh anu bipe hutang ulun kayak ini bang, cuma mung kawa anu dilebihi kan kesan ulun berdagang bermodal pulang nanya man sidin menggintesakan gitu. Nah ajak kawa kayak Said Muhammad Amin Qutbi itu nyaman badar kita. Jadi ke pasar kandangan nih kada perlu bawa duit, bila tolak ke toko, nah datang ke toko Habib Hussein misalnya gintes halaman sidin apa aja sidin lantai kau nih maka belahnya ada tukang gintes sekalinya. Jaga lah katanya gin jaga ngalih hai. Jaga mahayal lau di bahasa Arab, jika lau mahayal tadi bang katanya gin mahayal. Allah Karim, mahayal na pintu terbuka kusangka datang tuh mahayal tuh ngarannya, pintu terbuka kusangka datang, dikira tuh datang sekalinya dapat ada pas angin wara nama niup sekalinya kan mahayal ngarannya mahayal. Tapi mau mahayalnya sang pencinta bagus benar bang. Biasanya yang dihayal tuh adalah orang yang dicintainya. Kayak Kais lagi gila lawan Laila, bujur apa ngarannya dindingnya Laila nang diragap, tapi ja Kais aku kada maragap dinding nang kuragap, seakan-akan nang di dalam dinding nang kuragap. Itu pandangan orang lahat jatuh cinta angin tuh. Nang parahatan otaknya dasar bujur-bujur kisah mencinta aja. Pokoknya setiap detik, setiap pandangan ada orang yang dicintainya. Kayak itu nah. Nah jadi nyaman sugih juga lah pada miskin. Nah nyaman sugih juga kita, mudahan hadir nih sugih berataan. Oh nyaring aminnya. urusan sugih ini bang ada kisah tuh bang, masya Allah. Dasar nyaman sugih juga bang. Lawan jar anu di Quran tuh lo ada dipadahi Allah memadahi gini, annal ardo yarithuha ibadiyas salihun. Ini kabar gembira bagi orang-orang soleh. Bumi diwariskan kepada orang-orang soleh. Ulama tafsir ditakoni apabila itu terjadi, jawabannya fi akhiriz zaman, di akhir zaman. Jadi jar guru-guru kita nyawa jangan bingung mun melihat tuan-tuan guru sugih. Nyawa jangan bingung amun melihat orang-orang wali, orang-orang soleh basugihan ia di akhir zaman. Jangan bingung melihat tuan guru mobilnya mewah-mewah, rumahnya mewah-mewah, jangan dipadahkan ke duniaan. Jangan stop, muntung kita kayak itu. Ini dipadahi bila melihat tuan guru rumah mewah, melihat tuan guru anu bermobil mewah, bah ya tuan guru ke duniaan ikam jasidin kesialan. Ada kawan nurut begini apa? Coba pian balikakan ke ayat Quran. Ternyata di Quran sudah dikhobari orang-orang soleh di akhir zaman makin tinggi tingkat kesalehannya, makin dinyamanakan Allah Ta'ala hidupnya. Ini andakannya di sini. Kecuali si soleh itu tadi memang kada hendak menerima. Nah ikam ya Allah Ta'ala soleh sudah di hadapanku. Ikam ini bagus bandar sudah. Kok andakilah kesugihan lawan ikam. Dalam hatinya ya Rob, ulun tetap zuhud dengan keadaan seperti ini. Ulun kada hendak macam-macam. Ulun nerima seadanya aja. Biar artinya ulun penampilan seadanya, yang penting di hadapan pian ulun luar biasa. Itu aja. Nah itu ngarannya sidin nang kada hendak. Lalu biasa kita menemui ada aja tuan guru nang miskin, ada aja anu bubuhan ulama, bubuhan habaib nang sederhana hidupnya, nang macam almarhum wal maghfurlah Al Habib Ali bin Ja'far Al Aidrus, Batu Pahat, Malaysia. Itu makomnya tinggi di hadapan Allah. Yang datang ke rumahnya bukan orang sembarangan, para pejabat tinggi negara, Perdana Menteri Malaysia, para gubernur-gubernurnya, tamu-tamu dari luar negeri seperti Al-Muhaddis Said Muhammad Al-Maliki, Al-Imam Sultanul Ilim Al Habib Salim bin Abdullah Syatiri, datang ke rumahnya beliau. Buruk rumahnya, halus, buruk, jabuk,
bahkan bila hari hujan bisa titik banyu, miris rumah Sidin. Tapi tatkala Sidin ditawari, Beb, rumah pian kayak apa kami rehab akan? Rehab total, Beb, habis kami ulahkan rumah pian senyaman-nyamannya. Apa jawaban Sidin? Tidak usah, biar rumahku seadanya. Tapi rumah Sidin yang seadanya itu setiap hari Rasulullah masuk ke rumahnya. Itu orang-orang seperti beliau, hidupnya beliau masuk di akhir zaman, tapi Sidin memilih zuhud, sederhana dengan keadaan. Nah, tapi kalau kita melihat misalnya orang-orang wali sugih, nama macam Abah Guru Sakumpul, tuh lihat kesugihannya, ada kehitungan pian kesugihan Sidin. Tapi kesugihan itu kada maulah Sidin lalai dengan Allah. Makin sugih makin meningkat kewaliannya, makin sugih makin mendekat kepada Allah Ta'ala. Mudahan kita kawal kayak itu. Pokoknya nyaman memilih jalan tuh sugih parakuan Tuhan tuh aja dah minta. Di akhir zaman nih kita nih kada pas, lalu kita nih miskin kada jujuk, ada jujuk, ya Allah aku miskin hejegin asa parakuan pian awam, ada hakun berdoa kayak itu awam. Adalah nah hakon mengamalkan Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa syurni fi zumratil masakin. Adalah nah hakon mengamalkan. Harapan ya memang bang makna miskin di situ apa namanya khusyuk. Ada sebagian waktu Syekh Saman Al-Madani dalam kitab Tashwiqul Khillan itu dijelaskan, waktu Syekh Saman Al-Madani ditakoni makna miskin di situ apa? Apakah miskin harta? Jawaban Syekh Saman kada. Aku langsung Jasidin betakun lawan Rasulullah. Makna ahyini miskinan, miskinan tuh bimakna al-khusyu'. Al-khusyu' wal khudu'. Maknanya tuh minta khusyuk dan khudu' kepada Allah. Minta hati ini supaya takutan lawan Allah. Bukan miskin materi, bukan. Tapi bila kita baca nginto pian, berarti orang pasti protes. Coba pian baca di masjid nih, takwa nih. Mbah nang subuh kena toh baca Allahumma ahyina miskinan, mualnya curang imam nek doakan orang miskin jurang sama segitan pasti mememai orang. Padahal maknanya miskinan di situ bagus, minta khusyuk gitu, nah minta hati supaya bisa selalu ingatan Allah, itu maknanya. Tapi karenanya lugatnya miskinan, pahaman orang kampung miskin tuh bang dah pasti dah protes buatnya, apalagi hari Jumat pian baca nginto orang Allah ma ya ghani ya hamid, ya Allah ma ahyina miskinan. Dah ya deh sampai hiburannya jadi hatib minggu kena. Allahnya hanya kada paham bang maknanya. Itu ada penjelasannya nang doa Nabi nang itu dijelaskan oleh Syekh Saman di dalam manakib beliau yang berbahasa Arab, maksudnya bukan manakib yang berbahasa Melayu. Tuh ada penjelasannya situ. Tashwiqul Khillan itu berbahasa Arab.